Ada nguntuk makesian bedas meledak nasi ini. Wah, itu mesti ya. Pastika suba ngubuh ané madan apa adané beburon. Ngubuh ya sampi, ngubuh ya bébék, tuh malu ucuk mesti ya. Yén nyak kéto payalan pemimpin jang kanduh. Iya. Awak itu saat makan olahraga pagi. Mula saja yén bena idup nang atan dadi manusa liu nang atan kemudan. Kemudan bena idup. Sing idang bena lakan milih. Lara kelawan ning sugih. Besik ada anu madan lara, sing idup abin besik ada anu madan sugih. Ini né madan roh beda sing idang bena masak. Jelui kelawan ngelah. Nanging rupa mayang. Ini yang penting, ini yang penting itu. Sing mani wak pacuk ngayah dadi prajuru di banjar sing itu. Yén kéné satuan dia. Injep li orang jak lian pang pecat lah dia. Di saté nakin suak dia. Di jak sepan ya pula si kalian di pagi ya. Apa batu pules di oyong, tak ada bangkahan di madan kén makebat, makemit. Ada pun, dok, dok, tak mesti dok, ugas dok membeli makemit, di mulai. Ini jelema orang ini. Di pén manik ya tawang kéné sing milu sing upé. Tawang, wah, mas upé. Nih, surat nih. Remon, remon. Ten uning malih jebos nggih. Ngerti lah, Dik. Ngerti, Dik. Kasar sego besik ya malam celep. Yén jam sum ya areng tejang ya celep. Masih anggon petapan bener. Apa masih anggon petapan? Apa masih anggon pengutamaan ini? Apa tuh asli? Masih, masih itu malah masuk, masuk. Yén bener idup temadan dadi manusa, pang bisa bener madan raos. Raos, ya bener. Apa buat kita ini tanah? Pasti kemana pasti ini tanah? Ulian muli bener bisa masuk madan mati, ulian muli itu muli madan rahayu. Nah, kalau jadi masih, anggon pertiwi mau iraga idup dadi manusa. Kalau kéweh sih idup masih pada bahagia. Ada ya. Kéweh. Betul masih gitu. Iya, ini kéweh, tinggal, buat tinggal gila akan masih orang hidup. Benar ke memang angkian. Awak pulau malas akan gila ke masih. Di malas maksudnya kayak gini. Betul orang kéweh akan gila ke masih. Kéweh mula nyelak, yén sing mula tis lapak limana tuh kapan bisa Ada unduk. Ada sing ada unduk. Panas lapak lima. Hah? Nyelak nggih. Apa ke nyelak nggih? Yang masih. Oh, ngempel bungut dia. Li sing bisa nyelak kang punya masih, kéwala melak li bisa. Wah, yo. Nyelak ngajak melak kang beda tipis tuh. Nyelak. Nyelak. Ada cakep tuh. Sikan sing igal. Hah? Pedalem sekan gong. Oh. Sinunun sekan gong, pada mana, pada. Apa tuh dia gitu? Sang Hyang Taksu ngecap. Hah? Ada kupu-kupu teka mara tuh. Iya, ada kupu-kupu. Dia, di berlina raja. Nih, angkal hidup di bumi nak makejang angkon cecire. Iya, hidup penuh di ini, di bumi aku nama dan cecire. Cecire. Yén ada kupu-kupu kuning kelawan kupu-kupu putih. Di pekarangan teka. Caluwung. Ayo. Kéké dong. Sing orang ki bagus. Wah, pengelah cucu nu sing ki bagus. Kalian nak sing ingat ya. Nu ya. Bo mencelep para papat kan ki. Aja nih. Celang kuping ya gitu. Ini ada anu merdu kan ki. Bang bener kuping, bang mata harus celang gitu. Bang kuping harus ningeh. Oyong beritung lésot nasinya. Cik gitu. Lélé nang ngono kayak itu deh. Oyong ini nah. Wih, awaknya jadi sama sekali. Dewa hati masalah. Oyong, bangun awaknya jadi. Oyong ini. Nah, oyong ini, oyong ini. Bener aja. Iki carane lagi ring apa? Cuk, dewa awake ngomong. Nah, sing cecek. Pas halus sing lapah aji. Sing itu sing anu sing lapah sing pas halus. Kakek bisa benar. Sing kali awake. Ya, kau. Mang keke carane. Aku berenang gitu. Kamu tuh deh. Oh. Ya Allah. Boleh ini halus. Bos halus itu sing ada kewakan. Mau kemana nanti namanya gitu? Awake sing di. Oh, siapa dia? Wah, kamu udah sing ya. Jangan tuh. Kepedesan malu. Oh, iya, gitu. Alah, alah. Paling malu gue ya. Itu hukumin awake. Ya, itu jadi ya. Nah, seken lagi lali situ. Tahu. Seken cai mau. Oke, jelas. Iya. Sing tadi panas-panas anaknya ngelarang anaknya. Dia pang lestarian. Terus kasih kasih dia mulu kasih mulu. Oke, itu. Mungkin kan hitungannya jadi. Sultan. Lah, yuk. Awake bang kaya malu. Inggih, mangkin nglantur ring Pertiwi. Apa ya, Bas? Melang, aman. Ya, aluh-aluh itu juga udah kamar. Asal nah. Lu yang mesti magedé gitu. Kai pematian kai di sana. Iya. Sawahé yang banyak kedé, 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 demen ati. Iya, kalau yang mau yanya yang sing man kedé, alih. Hei, hei, hei. Awaknya mau malu aja. Yang kita pada no kalau mulai nah. Menang terus. Ini oke, oke. Mau terus gini, gini deh. Terus ya, gini. Terus lah, ya. Kelot, kelot. Terus. Oh, kena ikan. Iya, lebihan kan sekobong ini. Gini, gini, mesti bisa. Yén basa halus, jenengé sing ngasih. Yén nyak jeneng sengak, basa halus, tuh. Wih, daging lauk. Cara munyin patih, tuh. Ya, nah, yén pedih. Prana usah dadi pedih. Yén weleng, ya kan sing bani nangkil, kata. Lima nglecek ning sira kok prana tange, anu sing. Lantur caru sami kau. Terus. Angkara ya. Yén ratu mesti bikin patene. Yén ratu. Udah. Mau kita, oi. Kita was halus. Was halus mau kita, oi. Titiang sampun, ya begitu. Ngajak biasa aja, Mas. Marmani. Ngawak. Ajen bernostalgia di ngapungin. Kok kita mang upuh jero motojek. Gini ngepelikin. Apa bahasa halus nih? Apa rana sing bisa? Tumben jani awaké kupingé koné gini. Biasa nak bangkiangé mah gini. Ih. Ini orang belum, misi. Terus. Kita alat saking leleng. Leleng saking mriki mangkin ngasar ati. Biasanya penasaran lah. Penasaran tiap makan. Tiap makan. Tiap makan. Ada nih bodoh. Titiang nang atur penasaran ya, ten titiang. Oh, matiang ya. Kau bener yén matiang iki kenten ya. Penasaran apa ampun mejah. Ya, Mas Alus. Iya, awak. Ih. Om Swastiastu. Lantur mangkin, lantur. Iraga udah bisa bisa. Iraga nang cara raosé, nicén mula patut dengetang, nicén mula patut lestariang. Korek, nah. Korek. Pang sing subané camah, iraga ulih, pang sing kok itu. Titiang kaki mangkene, uli jodoh bumi negeri ini, bo, kacani mau bangun jadinya. Kok mangkene. Ya. Iki ane demen titiang. Ya. Nyak ada kayung iki sampun kan. Cara ngomong benane dasar ben temu, lega hati nemu lah. Bang lestariane niku angel. Ane lestarian. Apa lo kang sipiriatnya iki? Sasraya kijatias, tuaya menawi manah samudaya. Mangkin dari Mekar, mangkin. Ayam beruwun. Sloka. Sloka. Oh, di kanan tangan, sini kita kita. Aku mau main medal sloka. Slow. Slow. Apa gendengnya? Kalau slow. Oh, orang amak. Oh, jeng. Piwitan anak ini kebakaran. Ih, ada kebakaran. Di sepan ini aja. Desing sloka ada anak tuh. Mula logat. Go, go, masih dari jago. Ulian belog titiang saking mangkin. Iriki sampun yadnyané sampun makasami, piranti yadnyané sampun mangalih. Ya, Déwa. Dalem Batu Réngung pinganing. Lanturang mangkin Jaru slametan subur. Anaké buka Déwa. Moga-moga yadnyané manduh akena. Labda karya sida karya. Wah, sangkaning sira Brahmana Wala. Sampun prasidané kadi mangkiné. Kayun kadi linggih kita Brahmana Wala jati nyarengin pamargin yadnyan. Apan sida ngruat maka. Roh ikang yadnyan metamahakan sidang sida guna gunang yadnyan. Duaning ida pinaka pamarisuda dia, pamarisuda di jagaté itu. Riwus mangkana sira ngaran sira Brahmana. Nglantur ayam irang taler ring Pajekauh, Pangejeng. Dalem Watu Réngung. Sampun prasida atep kadi mangkiné. Bapak Ica Titel matuh kang linggih Ida Batara Dalem. Pang prasida. Wiréh sangkan Ida, ora sidang labda karya sida karya yadnyan Ida Batara Dalem. Duh, mawinan Ida kapukusang sira dalem sida karya. Punika kesané ngawin. Sampun prasida nguripang makasami. Sané padem-padem sampun kaurip makasami. Sida yadnya mamargi. Ané madan saksi pituku. Sané kabaos saksi pituku. Saksi. Inggih, ngayah Jaru sampun sumawis. Makanya jani yén tokeng. Mangkin nglantur ngayah Abang Bakti Purna. Anak celik lakar anggon nyaksiang. Yén wénten anak alit. Dosa maka saksi yadnya. Pinaka saksi. Saksi pituku adi nak cenik. Dados anak alit. Ini anak cenik to pawakan déwa. Sat maka déwa penyaksian yadnya. Ten uning napa punapi nika. Sik, jelek, jelek orang. Yén cik ya. Jak luwung orang sing makebang. Jujur nu nak. Yén alit. Tuh mawi ngalih madan saksi pituku. Yén kadi mangkin punapi mangkin pekayun duwé. Yadnya itu menerjemahkan kadang satwika yadnya pitu batakan. Satwika yadnya. Malih madan sabda satwika yadnya. Kok pitu nika? Pitu malih né. Percaya. Asiki kabaosan percaya. Lasarya. Makalih. Sastra. Weda mantra. Daksina. Naspita kelawané ana sewa. Nika pang prasida kabaos. Lho, anggon dasar malih yadnya pang madan satwika dasar madan sabda satwika yadnya. Kok itu dasar nika? Tuh, ya yadnya bener pang madasar kemah ing tanpa bentuk lasarya. Pang lasarya. Mangkin ya bener rasa percaya pang percayaan. Oh, yadnya sing ngelah rasa percaya. Betul. Betul. Nah, kalau belum dah rasa percaya. Pada kali di jam akhir hasil di. Ulian percaya sampai di sana. Weda mantra. Iya, raos weda mantra. Ah, mungkin yadnya ada di tiang ada datang ramah. Wénten datang di. Gedé yadnya mau bangkit mau sawah. Ujur pengastawan weda mantra di kesampan. Ida sana muput. Sendiri teng yadnya. Iya, alit teng alit. So, sesonten. Mangku meluwi. Makejang, nganggo. Nganggo sekali. Ada tiga apa nganggo? Nganggo sesonten. Sesonten itu di sampingnya ada madan puja pangastawa. Ring. Sastra ada, weda mantra tu satmaka besar. Weda mantra. Nyala ngatur, ya apa nih ngatur. Tang sing jang madan sing cara bener jani ada tamu. Nganggo suku kan. Yang sing atur ke tamu nih. Sing lah banyak. Pang wénten perantaraan. Inggih, mangkin lanturan. Pang wénten perantaraan. Aduh, raos. Terus. Ada né madan daksina. Yén raos daksina. Oh, negak uteng yadnya. Nas itu kelawan dengan siwa. Nas itu kedeken dengan siwa nika. Dosa maka gelah lebihan dadi ngundang-undang. Yén duwé. Yén gelah. Yén duwé. Tau. Kalau tu, yadnya tu nak fleksibel tu. Sing paksa bener. Tu memaksa yadnya. Yén mayadnya maksa, tu sangkana mamari kosa, memaksa tu sing luung mayadnya. Kan dados ika jalan. Mamari kosa ada. Sing lumelah nika tepung. Ya. Dagang yadnya ni. Pang sida makan dalam kali sida karya dalam sida karya. Kita lurus. Panggil, kanggo mayang ring. Jangan. ngiring kaki pemandang terus. Mangkin ngayaban bebangkit. Mangkin pakolaman makasami. Nglantur tebasan guru piduka lan tebasan-tebasan makasami. Ring pangosekan-pangosekan nika.